Эрне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗтел ҫи вӑййисем, электронлӑ кӗнекесен хаклавӗ, поэтика пахалӑвӗ, дефиле кӑтартӑвӗ. Кӑрлач уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫей куравра культура министерствин экспозицийӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫулӑм алли тӑсӑлать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 41 пушар тухнӑ. Кремльти елка, вут-кайӑк пирки юмах, Ҫӗнтерӳ музейӗ. Мускавра ҫул ҫӳревре пулнӑ ачасен каласа кӑтартмалли нумай. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 41 пушар тухнӑ. Тӑхӑр ҫын аманнӑ, вӑл шутра виҫӗ ача. Хӗрлӗ автан ҫын пурнӑҫне те шеллемест, икӗ ҫын ҫемйинче куҫҫуль юхнӑ. 27 ҫынна ҫулӑм аллинчен хӑтарнӑ. Пушарсен шучӗ 11 муниципаллӑ образованинче ытларах. Вӑл Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар, Елчӗк муниципаллӑ округӗсенче тата Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче. Ҫав вӑхӑтрах пушарсенче вилнӗ ҫын шучӗ ытларах Шупашкар хулинче. Хӗрлӗ автан ташланин сӑлтавӗ тӗрлӗрен: ҫулӑмпа тимсӗр пулни, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑхӑнманни, электричество хатӗрӗсем юсавсӑрри, кӑмакасене тӗрӗс усӑ курманни тата ытти те. Ытларах ҫуртсем, мунчасем, хуралтӑсем кӗлленнине палӑртмалла. Ҫанталӑк сивӗ тӑни пушар хисепне ӳсме май панӑ. Нуша ытларах чухне хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе пулать те. Сивӗ вӑхӑтра кил-ҫуртри тата мунчари кӑмакасене кӑмакасен дымохочӗсене вӑхӑтра тасса тӑмалла, вӗсене ӑшӑтмалли тапхӑрта виҫӗ уйӑхра пӗрре тасатмалла хӑрӑмран. Ҫунакан кӑмакасем патне ача-пӑчана пыртарма юрамасть. Кӑмака умӗнче вара тимӗр листа выртмалла, унӑн виҫи те 50 сантиметртан сахалтан пулмалла мар. Умра кӑшарни сиввисем. Апла пулсан тата та асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫулӑм алхасма пуҫласан 01, 101, 112 номерсемпе шӑнкӑравламаллине манмалла мар. Алина Сусметова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗ ҫулпа Раштав уявӗсем республикӑра пурӑнакансемшӗн савӑнӑҫпа ҫеҫ мар, суранпа та асра юлнӑ. Чӑваш Енри тӑватӑ ҫын пиротехника хатӗрӗпе усӑ курнӑ вӑхӑтра вунӑ ача тӑвайккинчен ярӑннӑ чухне шар курнӑ. Кану кунӗсенчи ӗҫ-пуҫпа пӑтӑрмахсене правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ 2024 ҫулти пӗрремӗш канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республика ҫыннисемпе хӑнисем вӑрӑм кану кунӗсене тунсӑхласа килте ларса ирттермен. Экскурсисемпе балсене, спектакльсемпе уяв программисене 300 пин ҫын хутшӑннӑ. Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле 1600 ытла савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ ирттернӗ. Вӗсене 9 пин ытла ҫамрӑк Пушкин карттипе ҫитсе килнӗ. Христос ҫуралнине Шупашкарти тата муниципалитетсенчи чиркӳсемпе тӗн ҫурчӗсенче анлӑ ирттернӗ. 13 пин ҫын Раштав кӗллине хутшӑннӑ. Синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухнине ҫирӗплетмен, палӑртрӗҫ канашлура. Хӗллехи Чӑваш Ен илемне кану кунӗсенче курма 40 пине яхӑн ҫын килнӗ, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗпе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов. Ҫак кӑтартӑва хӑна ҫурчӗсене вырнаҫнӑ туристсен хисепне шута илсе палӑртнӑ. Сивӗ ҫанталӑк тӑнине пула хӑш-пӗр ҫуртсемпе хваттерсенче вентиляци хатӗрӗсемпе тӗтӗмпе кӑларакан тытӑмсем япӑх ӗҫленипе шар курнисем те пур. Сӗрӗм газӗ тухнӑ 12 тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи пилӗк ҫын вара кӑвак ҫулӑмпа шар курнӑ. Вӗсене пурне те сыватмӑша илсе ҫитернӗ. Шупашкар тата Элӗк тӑрӑхӗсенчи хӑш-пӗр ялсенче пурӑнакансем шывсӑр тӑрса юлни те пулнӑ. Синкерлӗ лару-тӑрупа пӑтӑрмахсене йӗркене кӗртессине республика ертӳҫи Олег Николаев хӑй тимлӗхӗнче тытассине пӗлтернӗ. Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Миллион та 300 пин ытла ҫын алӑ пуснӑ. Владимир Путин Раҫҫей Президенчӗн лавне туртма суйлава хутшӑнассине ҫӗршывра пурӑнакансем ырлаҫҫӗ. Ҫакна хут ҫинче ҫирӗплетеҫҫӗ. Кун пирки шӑпах Владимир Путин сайтӗнче пӗлтереҫҫӗ. Раҫҫейри 13 регион алӑ пуснӑ хутсене Владимир Путин штабне илсе ҫитернӗ. Ку йышра Чӑваш Ен те тата Пушкӑрт, Мари, Мордва, Тутар, Удмурт республикисем, Киров, Оренбург, Пенза, Самар, Сарӑту, Чӗмпӗр облаҫӗсем, Пермь крайӗ. Хальлӗхе алсакӑр тӑрӑх штаба документсем ярса панӑ. Ҫапах та Владимир Путин кандидат ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллисем уншӑн кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗчченех хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултараяҫҫӗ. Унпа пӗрлех миҫе ҫын алӑ пуснине шутлӗҫ, хутсем тӗрӗс пулнине тишкерӗҫ. Ку ӗҫе штабӑн юрисчӗсемпе волонтерсем пурнӑҫлӗҫ. Аса илтеретпӗр, Владимир Путин суйлава парти урлӑ мар, хӑй тӗллӗн хутшӑнать. Ҫавӑнпа уншӑн 300 пин ҫын алӑ пусни кирлӗ. Ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ пӗрремӗш кандидатсене регистрациленӗ. Вӗсем Леонид Слуцкий, Владислав Дованков тата Николай Харитонов. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑн-чӑн пурнӑҫри пекех хӗҫ-пӑшал тытса ҫапӑҫӑва кӗрекенсем, аманнисен суранӗсене ҫыхакансем чӗрӗ ҫын пекех ҫапла хавхаланса каласа кӑтартаҫҫӗ Мускаври Ҫӗнтерӳ музейӗнче пулса Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине сӑнарланӑ куравпа паллашнӑ ачасем. Чӑваш Енри арҫын ачасемпе хӗрачасем кӑрлачӑн тӑваттӑ ҫиччӗмӗшӗсенче ҫӗршывӑн тӗп хулинче пулчӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисен ҫул ҫӳревне ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен патшалӑх фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулӑшнипе йӗркеленӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри пуйӑс вакунӗнчен тухать. Перрон ҫинче кӗтекен ҫывӑх ҫыннисене курсан ахаль те хавхалануллӑ ачасен пичӗ тата та ялкӑшма пуҫларӗ. Пӗрисене ашшӗ, теприсене амӑшӗ кӗтсе илет. Пурте ачисемшӗн тунсӑхлани курӑнать. Пӗр чарӑнми чӗвӗлтетекенсем ҫул ҫӳрев хыҫҫӑнах асӑнмалӑх сӑн ӳкерттерме те манмарӗҫ. Каласа кӑтартмалли, пӗлтермелли нумай. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем патшалӑх фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче вӗри чейпе сӑйланнӑ вӑхӑтра аса илӳ ҫӑмхи малалла тӑсӑлчӗ. Эпир хамӑрӑн Чӑваш Республикин тӗрлӗ муниципалитетран 9 ачана Мускава Кремльта иртекен елкӑна илсе кайса килтӗмӗр. Ман шутпа, ҫак куравран ачасем хӗпӗртӳллӗ, савӑнӑҫлӑ таврӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн эпир каялла таврӑннӑ чухне поезд ҫине ларса ӗлкӗреймерӗмӗр. Ачасем пӗр-пӗринпе калаҫа пуҫларӗҫ, явса сӳте пуҫларӗҫ мӗнле иртнине. Ман шутпа, ачасем ҫак курава ӗмӗрлӗхех хӑйсен ӑсӗнче тытса тӑрӗҫ. Кремльти елкӑра ҫеҫ мар, хӗрачасемпе арҫын ачасем тӗп хулари халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравне те ҫитнӗ. Январь тӑваттӑмӗшӗнче эпир Мускава кайрӑмӑр. Унта эпир малтан ВДНХ кайрӑмӑр. Унта эпӗ Чапаевпа шашкӑпа вылянӑ, эпӗ ӑна ҫӗнтернӗ. Кайран эпир кайрӑмӑр Кремлевский елка. Мана унта питӗ килӗшрӗ, унта питӗ хитре. Ҫак инҫе ҫула пире патшалӑх пӗрлешӗвӗ «Защитники Отечества» йӗркелесе пачӗ. Тата Олег Алексеевич питӗ хытӑ пулӑшрӗ. Эпир уншӑн питӗ кӑмӑллӑ. Ман мӗн калас килет? Ачасен чи кирли маншӑн ачасем кӑмӑллӑ пулни. Вӗсем питӗ савӑннӑ, эп куртӑм. Пире вӗсем мӗнле кайса килнине ҫул тӑршшӗпех веҫех ӑнлантарса парса тӑчӗҫ, кӑтартрӗҫ. Ҫак фонд пурри пире чӑнах та питӗ хытӑ пулӑшать. Вӑл пире ҫакӑн пек инҫе ҫул туса паман пулнӑ пулсан эпир Кремлевский елка мӗнне пӗлместӗмӗрччӗ те. Хамӑр та кайса курман. Питӗ савӑнатӑп. Ачасем ҫакӑн пек пысӑк мероприятинче пулса курчӗҫ. Кремльти елка хыҫҫӑн пӗчӗкскерсем валли вут-кайӑк пирки юмах хатӗрленӗ. Вӑл та ачасен чӗрине тыткӑнланӑ. Пуҫ ҫинчен ансанах каласа кӑтартрӗ, кӑтартрӗ, чармалли те ҫук. Вӗсем унта тем те курнӑ. ВДНХ-я кайса тет. Унта вӑл Чапаевпа вылянине шутсӑр астуса юлнӑ ӑна ҫӗнтертӗм тет-ха вӑл. Кайран вӗсем Кремлевский елка кайнӑ. Унта Хӗл Мучипе Юрпике ҫанашкал илемлӗ тет. Тата театральный представлени ӑна питӗ килӗшнӗ. Костюмсам хитре тесе каласа кӑтартрӗ вӑл мана. Тата вӗсем кайран кайнӑ Музей Победы курма. Ҫӗнтерӳ музейӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине сӑнарланӑ курав ачасене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтернӗ. Ишӗлчӗк ҫуртра пытаннӑ совет салтакӗсем нимӗҫсене кӗтсе тӑни, аманнӑ салтаксене наҫилккепе йӑтса тухни, алла пӑшал тытнӑ хӗрача аяккалла хӑраса тинкерни – ҫаксем пурте чӑн пурнӑҫри пек сӑнарланнӑ. Эпир кӑҫал ҫула интереслӗ пуҫтарӑнчӗ теме пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир кӗтсе илтӗмӗр Мускавран килнӗ ачасене, вӗсем унта Кремлевская елкӑна кайса килчӗҫ. Фонд вӑл ӗҫлет уже ҫичӗ уйӑх. Ҫак ҫичӗ уйӑх хушшинче пирӗн пата 5000 ытла обращенисем пулчӗҫ. Унта пирӗн пата килчӗҫ специальнӑй ҫар операцине хутшӑннӑ ачасем, вӗсен тӑванӗсем, амӑшсем, арӑмӗсем, ачисем хамӑр енчен мӗн пулӑшма пултарнине пӗр пулӑшрӑмӑр. Фонд пулӑшӑвне ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем туяҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтра пӗрре мар пулӑшнине калаҫҫӗ вӗсем. Ку фонда эпир час-час килсе ҫӳретпӗр. Кирлӗ вӑхӑтра пире канаш параҫҫӗ, тӗрӗс ҫулпа кӑтартса яраҫҫӗ, кам патне ҫӳремелле, камран мӗн ыйтса пӗлмелле. Хӑш вӑхӑтра шӑнкӑравласа ыйтса пӗлмелли ыйту пур, пире тӳрех йышӑнаҫҫӗ, килме чӗнеҫҫӗ вӗсем. Вӗсемпе яланах кӑмӑллӑ калаҫмашкӑн. Яланах ӗҫтереҫҫӗ, ҫитереҫҫӗ, чей ярса параҫҫӗ. Вӗсемпе килти тӑванпа калаҫнӑ пекех калаҫатпӑр эпир. Питӗ килӗшет ҫак фондра пире. Эп кунта ӗҫлекен ҫынсем пурте пирӗншӗн тӑрӑшаҫҫӗ. И эп каласшӑн, кам пӗлмест ҫак фонд ҫинчен, килсе ҫӳреме питӗ пурне те сӗнетӗп. Алина Сусметова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинчех чӑваш артисчӗсемпе юрӑ-кӗвӗ ӑстисен пултарулӑхӗпе киленме тата йӑла-йӗркесене тӗпе хурса хатӗрленӗ интерактивлӑ программӑна хутшӑнма май пулӗ. Кӑрлач уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫей куравра Чӑваш Республикин культура министерствин экспозицийӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Виҫӗ эрнере Мускав ҫыннисемпе хӑнисене тата мӗн тума вӗрентӗҫ? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. 100 000 юрӑ-кӗвӗллӗ, 100 000 тӗрӗллӗ Чӑваш Ен хӑйӗн вӑй-хӑвачӗпе тата ҫитӗнӗвӗсемпе малаллах паллаштарать. Культура тата архив ӗҫӗн министерствин учрежденийӗсем хатӗрленипе курава килекенсене чӑвашла тӗрлеме вӗрентӗҫ, пуҫ хатӗрӗсемпе наци костюмӗсене ӑсталассипе ҫыхӑннӑ вӑрттӑнлӑхсене уҫса парӗҫ. Юрӑ-ташӑ ансамблӗ вӑл пирӗн хӑнасем валли чӑваш ташшине те вӗренчӗ. Анчах та чи палли вӑл пирӗншӗн Чӑваш Республикинче культура мӗнле аталанса пынисенчен каласа парасси. Пирӗн республикӑра мӗнле клубсем ҫӗкленеҫҫӗ, капитальный ремонт эпир мӗнле ирттеретпӗр, музейсене мӗнле тултаратпӑр. Ҫавӑн пирки каласа пама хатӗр эпир пирӗн хӑнасем валли. Анлӑ программӑра сӗтелҫи вӑййисем, виртуаллӑ пазлсем, электронлӑ кӗнекесен хаклавӗ, поэтика пахалавӗ, дефиле кӑтартӑвӗ тата ытти те пур. Ташӑ, пукане, грим ӑстисем те мастер-классем йӗркелӗҫ. Раҫҫей куравра Чӑваш Республикин культура министерствин экспозицийӗ кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пушкин картти программӑна ачасемпе ҫамрӑксене явӑҫтарассипе Чӑваш Ен ҫӗршывра пӗрремӗш вырӑнта. Республикӑра ку кӑтарту 93 процентпа танлашать. Яшсемпе хӗрсем ытларах вырӑс драма театрӗпе Чӑваш наци музейне ҫӳреме юратаҫҫӗ. Уильям Шекспирӑн «Лир король», Иван Тургеневӑн «Пур ҫеҫ пӗрле», Александр Островскийӗн «Аслати» тата ытти те. Республикӑри театрсем шкулти вӗрентӳ программинчи хайлавсене хӑйсен репертуарне кӗртеҫҫӗ. Ачасем вӗсене вуланипе пӗрлех спектакльсем те кураҫҫӗ. Ку хайлава ӑнланма ҫав тапхӑра путма пулӑшать. Кунпа пӗрлех театрсем, артистсемпе ӑсталӑх лаҫҫисем, тӗл пулусем, экскурсисем, фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫей ӳнерҫин Исаак Левитанӑн ӗҫӗсем иртнӗ ҫулта пӗрремӗш хут Чӑваш Енре пулчӗҫ. 19-мӗш ӗмӗрте ҫырнӑ «Уҫӑ ҫил Атӑл», «Ҫуркунне Аслӑ Атӑл», «Атӑлта» ятлӑ ӗҫсемпе 11 пин республикӑра пурӑнакан паллашрӗ. Кану кунӗсем тӗп хулара программӑна Чӑваш патшалӑх филармонийӗ хатӗрленӗ. Пушкин карттипе концерт тата Шупашкарӑн аваллӑх вырӑнӗсене ҫитсе курма май пулнӑ. Чӗрӗ уроксем вӗрентӳ проектне Чӑваш наци музейӗ ирттерет. Ун шайӗнче тӗрлӗ лекци вулаҫҫӗ, республикӑри паллӑ пулӑмсемпе паллаштараҫҫӗ, чӑваш халӑхӗн тумтирне тӑхӑнса сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ. Кӑҫал та 14-22 ҫулсенчи яшсемпе хӗрсем валли культура учрежденийӗсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ хатӗрлӗҫ. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пуринчен лайӑххи пӗрремӗш каналпа пыракан кӑларӑм маттур та пултаруллӑ ачасене шырать. Енчен те эсӗ ҫак йышра пулсассӑн ку санӑн телей. Кӑрлач уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Шупашкарта кастинг иртет. Унта ҫӗршыва тӗлӗнтерме пултаракан виҫӗ, 12 ҫулхи хӗр ачасемпе арҫын ачасене кӗтеҫҫӗ. Хутшӑнас кӑмӑллисен малтанах 7, 903, 141, 26, 94 номерпе ҫырӑнмалла. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.